tere hommikust! Tänase päeva seiklus viib mind rattasõidule läbi Glenwood Canyoni, Glenwood Springs Canyoni ja sealt edasi matkale Canyon Lakesi. Hile õhtul sõitsin siia ära, sest see tegelikult on 3 tundi kodust sõita. Et kuna ma tahtsin hommikul varajal starti saada, siis ma tulin ööseks juba siia motelli ära. Ja nüüd ootab mind ees siis tund aega rattasõitu. Kell on praegu 6 hommikul ja päike tõuseb 45 minuti pärast. Aga ma loodan, et piisavalt valgust ikka on, et ma saan läbi kanjani sõita. Seal valgusteid ei tohiks olla minu meest, aga vähemalt on ratta tee. Et ei ole autodega vaja sama tee peal sõita. Mitte bussiga nagu teised peavad tulema. Et mulle õnnestus see paradiis täiesti endale täiesti üksi saada. Sest
kaupäeval, siis tavaliselt ma lugesin, et päeva jooksul täpselt samal ajal võib raja peal olla kui 130 inimesed maksimum. Ja mina olen siin sille. Super, ma olen nüüd sinna õppinud. Muidu sellest ajast rääkida nii palju, et siia oli 2,2 miili, et siia üles saada. Ja terve tee oli praktiliselt lihtsalt üles ronimine. Kui tõusid, tõusid, kokku oli tõusud 1000 feet. See raja hinnang oli antud, et see on moderate, et siis keskmine tõus, keskmine matkarada, aga kohat oli see küll ikka tõeliselt raske. Ja All Trails on selle kohta öelnud, et see on lastele ka hea rada, aga mina oma lastega siia küll valmis tulema ei ole. Võibolla kuna ta on 10-aastased või niimoodi ja korralikus heas normis. Sest ja ronimist oli päris korralikult. Minul läks kokku tund aega selle 2,2 miili peale. Kohati tundus küll, et see on ikka hästi raske ja arvestan, et ma olen korralikult hommikult söönud ka. Siis ja olin veel juba tund aega rattaga sõitnud, et siia saada. Isegi poolteist tundi tegelikult rattaga sõitnud. Nii et korraliku raskust tundsin küll, aga kui lõpuks siia üles jõudsin, siis on ikka nii mõnus. Kõik see väsimus kadus ära ja alla mineks sa saab olema ainult mõnus jalutuskäik ja ilusel vaatel. Aga nüüd on mul siin veel üks asi, mida uurida. Selle koha nimi on Sprouting Rock ja see peaks olema veel ainult paar minutit, et üles poole ronida, et näha midagi hästi erilist. Ma märkasin, et ühel pool on siniseid pilvi, tume siniseid pilvi. Nii et hakkasin siis igaks juuks alla poole tulema, kuigi teisel pool paistis veel ilusti päike. Aga nüüd tibutab juba vihma. Ma olen poolel teel alla ja mul on tund aega, et rattaga koju saada siit pärast veel. Ja kuidagi ma unustasin hommikul seda ilmateadet vaadata. Mis on võibolla hea, sest kui ma oleksin näinud, et juba kelle 9 ajal plaanib vihma sadu tulla, siis ma arvatavasti oleks mõelnud väga tõsiselt, kas seda matka ette võtta. Sest igasugused vihmad ja tormid mulle tegelikult ei meeldi. Aga õnneks mul on hea jope seljas. Mul on kotile vihmakaitse olemas. Nii et ega see, mis on lihtsalt vihm, siis pole ju hullu, aga märg mulle liiga ei tee. Hakkaski sadama ja ma panen endale kotile kaitme peale ja õnneks ma olen päris lähedal juba. Ma arvan, et 20-30 minutit on jäänud veel minna, nii et ei ole üldse hull ja teisiteks on see ainult nauding olnud, sellepärast, et nii palju langust on terve saeb. Ma ei suuda uskuda, et ma täpselt selle tee üles mäge hommiku sõitsin. Ma ei saanud arugi, et see nii raske oli. See langus on iga väga tere tulnud praegu. Nüüd on ainult lõbusõit. Mäletavasti 15 minutit veel jäänud. Jeeei!
sõites tuli mul korraga meelde, et mul on ju tegelikult taskulamp ka kaasas. Võtsin selle välja ja sain sellega ilusti endale teed näidata, et kus ma sõidan. Umbes minut pärast seda, kui ma olin taskulambi välja võtnud ja endale teed hakanud näitama, oli tee peal ees täiesti lampis selline kivi. See siin. Kui ma poleks oma taskulampi välja võtnud, siis ma poleks seda kivi näinud ja ma oleks selle potsti otsa pannud pimedas, sest see sulas täpselt niimoodi asfaldi värviga kokku selles praktiliselt valguseta teelt ja vastu tulevad autod pimestasid ka veel päris korralikult. Nii et olekski mu teekond lõppenud siis samas. Aga selle taskulambiga on veel see asi ka hea, see on samas ka enese kaitse. Kui peaks mõni karu tee peal ette jääma. Aga nüüd ma olen siis oma teekonna lõpus. Oli super, super tore päev. Kell on alas 11, nii et minu päev pole veel läbi. Nüüd lähen ma oma väsinud keha puhkama Yampa Hot Springsi. See on siis selline asi, et on maa-alused koopad, mis on nagu saunad ja seda kütab maa ise. Vapor. Nii et see peaks olema päris ilus ja omapärane ja kindlasti rahustav ja lõdvestav elamus.